Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Abarim MP Horen Sing Bey adevak bari along pen devak kachonghu atum Diphu raikom saikhi rideng kachingnang. Sonni alam aputhak pen Karbi Anglong rong asar amei atum pen pherangke amei kangni. Khel Maharan 2.0 Bokajan LC apharman pini pen kepathu pangcheng pon. Tovar krongpi kepon kechokche pu alam aputhak pen longle ahemphu Gautam Hanse pen pherangke amei kangni pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Diphu Police Station keparlopon Polytechnic Cheksolangso ahavar Sing Teron arong along abarim MP Horen Sing Bey adevak bari along batai batai chonghu atum dolo. Bonsitame Matijong niphai 13 arni ajo jirlo porphai 2 apor malom pen kachonghu dam atum abangke Diphu raikom saikhi rideng chingnang cheklo. Abarim MP Horen Sing Bey adevak along kehon atum pen kepachini pon ateng le putangte kedamtang ahut pen semi devak kachonghu atum dolo. Bonsitame nepdun thekthedetlo. Bonta Matijong niphai 13 arni abangke devak kachonghu atum semi hem konglong mate Scorpio ki abang tovar ebeng an chevang ponsi devak iwar hem arlo ponsi kuntal pho suse adevak hem konglong arlo chethap ponsi lahai adevak keroi pon ahut semi tovar ebeng an semi varhok chon ta thek pon longlo. Labangso adevak hem konglong along chethap ponsi kachonghu ponji aphan hem konglong abang kepaprap pik ajok pensi kachonghu atum kopai kelangno ajok pensi devak abiri pen damchet tovar kekek along labangso Scorpio gari abang chepharlep phitlo. Lapen adunghet ihum abike Royal Enfield AS 934 B 8499 sitame raikom saikhi atum pen cheparideng pon longlo. Devak kachonghu pon an sitame hem konglong pen pasun lapsi hem konglong pen damchot kangramsu adim alongsi lahai devak semi patu dam laplo. Lapen ke adap phrin phre le apor JCB cheponsi hem konglong aphan kangthur ponji aphan sai klem ponlo. Hem konglong kangthur bom apor ahut devak along kehon atum pen semi adim aklong an pale dunsi devak kachonghu atum aphan semi nepdun long cheklo. Sir aphan number pilo call chingki. Kali, man se kedo ma chethan. Oh, chekor no. Amen neke hai tangdetlo, chethan tang oi pulo. Ring re detlo. Lam patu ri noi. Patu telo ahok si alam chethan. Ke nimen do ma ave ma. Bang jong takon, alam neke chepaduk ahormu si. Itu ni mek yang lo le, kam klem chinglo. Chethan noi, nimen ave chethan noi ante. Jo ni si. Lapen Diphu raikom saikhi atum aphan birta pisi raikom saikhi atum pen semi labangso devak kachonghu abangphu banghini atum aphan ke nep ingnang pon cheklo. Raikom saikhi rideng non mar kachingnang chek atum labang ke Langsolet ahavar along pen Babu Timung asopo Babul Timung lapen ke Diphu Lumding Road kedam atovar kilu nerkep Longki Tokbi asopo Borsing Tokbi pusi pangthek pon. Lapen kachonghu rapet bangkethom atum ke kat dojuilo. Non amat la bangkethom atum aphan semi raikom saikhi atum pen kiri tarlip asai semi deng pon bomlo. Nge hem si do, mat la kedo dak kehon atum do mati. Kehon atum si nelitum aphan phone nang call lo, rubber hem pen smoke pondet pulo. Anke nelitum ha hem pen vanglo, hem vang pen hala dak rong gaonbura do. Rong gaonbura si nelitum si first thekdun longlo dak gari chingkoi bup pulo. Anke nelitum abangke hadak pen nangkachetong ejat et mane nelitum dak agari men theklonglo lo. Gari hadak masi pu pachingkoi duplo, amat latum agari an mane hadak nelitum kili an ke katlaplo nelitum. Pen katlap aphi nelitum abang hala latum JCB chohang. JCB hanglo, nelitum tovar beng an chetong JCB mane photo lahai click dunlo. Mat hadak pen la JCB mane han men padamjuilo, hadak pen vanglo nelitum. Vang pen dak vanglo, agari abang hadak si bikoklo. Anke hadak banghini do. Kang hala kecheng first chinine nelitum ta kanghu pu abang. Seta halatum banghini abang dokoklo, along along halatum phone kache-contact. Anke a-ik tho hala inut abang, a-ik chekronglo. Anpare nelitum abang pu arju arju pen nelitum thana damlo. Thana aphan phone call pen jat pen halatum pen vang rappetlo anke latum aphan nelitum dak nangle ane latum hala rubber kesor atum aning kekang pen jat pen pulo asap sup pu thenglo. theng pen jat pen anke police atum pon thulaplo. Anke dak netum non rubber smoke piboi pen abang ke 1 lakh bak ke amal pondetlo latum. Anke pachu ephoi ta abang la kiti along pen. Hala abang ke kiti along pensi, hala ta 50, 60 mal ke pondetpo. Pane. 50, 60,000 ke pondetpo latum. Along along latum man contact lo, jat lo, non lake jordam pusitame stamp thengthang pinang mati. Stamp theng-et. Nahok le jordam pusitame along along konat ma la rubber nam an ke contact lap la. Ta latum kepon ma jordam de lang, latum hem chibi si. Neta netum kamatha ateng pulote smoke lahai chipi pensi nane link kori pensi pu jori latum. Pu amat ke halatum nanam nun hai he de mati. The stamp angton si thengtang dak dak dak. Bi la gari kacholai aphan. Atuve mane ason po, gari pen nang-en mati de, laso gari ke chingkoi duplo, anke kopi pulo chingkoi ke chini-un ke? Chat-o do. Chat-o pulo. Oh, mane rubber kethakpon, mane kaphere laso ke kat ya le. Rubber abang loading pon-o le he. Oh, anke adap prang ke inghun turning along ke, dak lo choklo. Mat glass he, chechar chedet to. Glass chechar chedetlo. Turning pachat-olo, mat char lek phit pusi nai than hala kanghuvek abang ke. Amat neli abang e chonghudunde, neke ladak si gari arlo si dokok bang kethom. To chonghuvek e. Bang kethom dak nangchonghulo. Pen ne thang chinidunde pu la inut abang nangchethan e. Photo lahai click dun lahai. Karbi. Arong men Langso Liet tu. Oh. Auto driver tu. Oh. Amen abang chinidunde ma? Amen. Babu Timung pu bo. Oh. Babu Timung pu. Babu Timung. Areng si inut abang ke. Oh, bang ini le ponlo. Non bang kethom dole. Latum abang ke kajuilo. Kajuilo. Oh. Ajo ko-an apor lo dak rubber nangkanghu ke? 1:30, pamu kaju ateng te 1:30 apor malom pu bo. Mane nangtum mek. Nelitum si kehon mati dak ke. Me chethori pulo amat la ingpu a gelo amat la angsong ha kove bagan along kedo hanse si mane, pulo pupo. La men ma men me ma pu kachelang bon pu alam lo. Amat hala Tisso sangho abang ke rubber kerok damlo. Ho dam nam si stick bar chu ya lo. Ako na chevang si nephan. O ik, rubber achu song kangbuli lo ko pu. He. Song ya lo amat thik. Hanse haning thurdam lo lapu ri ri lo. Amat ho dak, Chandan Bagan along ingti pu. Aphan, son pok phone call lo amat rubber rok damdedet ma. Rubber rok damdedet kali, rubber ingbodetlo pu jat hanse abang hala ingti aphan thanlo, amat ingti abang. Ante la gari chingkoi la han pu bon ko bang serang pulo nelitum dunlo. Dak kedun pen gari abang ke hadak kachingkoi tang do, tanglo mati. Aphi dhiki khulilo, lason pulo. Inghap along he, hala asin henten dolo. Dam lom do tahai, gari chingkoi do pu alam lo amat neli abang. Aber asa ason chatlo. Aplang thek long loklo ke. Laso dak ti neli do mati. Atok si bikang kok atum. Dak ke charchong ponpi lo bo. Dak ke charchong pon. Ke hala stick pen pensi, rubber ke pon. Dak le ke-oi, aja dak le akai bang pen pensi. Pon pon pu dak si akai bang si rubber tovar harjik pondetlo. Klardak alam kelongji aphansi kachang nangchek banghini aphan sebe raikom saiki atum pen chepare dengponsi karju patir tako asai dengponbomlo. Lapen kachonghu pon adevak do-an seme raikom saiki atum pen chepare dengponsi Diphu Police Station along an chevandetlo. Laso devak abiri along kedamtang Matijong niphai 12 arni anerlo tettet apor seme bang kethom atum ador kedo athengpi mate chondon athengpi kechonghu aphan damlo. Bonseme devak abiri along kehon abangphu abang thekdun longloksi alangli seme arplungdunlo. Bonseme tovar ebeng abang ke lapu anat ador kedo athengpi chondon athengpi kechonghu lapen ke biri kehon atum angbong chethengkhengdunlo. Lapen ke devak abiri kehon abang inutvet bonseme lapu anat chondon kechonghu atum bang kethom ajoksi devak abiri kehon abangphu abang areng hu pasosi kechonghu atum bang kethom seme katlongjuilo. 2:30 along pen ke neta paghor along an chotun, an chotun pen ke men ejan pen kecho homoi lo, ma kopi arki ma pu ingreng krai. Ma langdunlo, laso chondon arongsi krep kram lo ke amonit aphan thekdun long phri phri lo, karplungdun, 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 karplungdun lo ke ho. 5 kilo aphesari an lo, 5 kilo phesari an lo ke hadak phudun lok ma chetengdunlo ke hadak ba. Ke bang bang kethom nupa ka che-ot krai. Matum loklo ke halai nu bang nangteng klek klek lo. Teng klek klek lo ke achoi bang ingsekdun thanglo. Achoi bang ingsekdun thanglo ke krot bang klulong plot ma, amat krot chihum longjok. Amat krot pensi nangkethadi pu ne ha. Lake kanghu atum lo. Kanghu atum lo. Ke dak pu tum hetlo, dak pu tum hetlo, anke dak niri nangkekor. Anke luphlot lo neta, luphlot lo anke katjuilo anke alang ma. Nangli karplung tu pilo nangpudun atum ante. Nangli lidun rok pilo atum pilo nangpu. Eko nangtum chondon chonghu laplo pu. Pudunlo ma chonghu he pu. Te la na krot lo pu ne. Apamung nangtum hadak bang thoma arjap phrong ke te nangtum ne nangthekdun longle pu he. Ke latum phleng phleng phlang phlang lo anke. Bang ko-an lo? Bang kethom. Oh, Karbi atum side ma? Karbi angse. Amonit atum aphan chini ma? La inut aphan ya sehra pangthek pangthek lang lang lo. Oh, ladak arong asor man ma? Dak arong kali, helo ha 5 kilo nathu. 5 kilo nathu. 5 kilo nathu ya. Amonit atum ko la sar ulu ma? Juan, juan la. De. Juan angse la. Do-o ma la? Dak ke kanghu dopik aphrang pen ta. Non ahut non rai pen kali. Dak ke Chekso Langso Polytechnic. Chekso Langso Polytechnic. De. Teron arong. Oh. Teron arong lo dak abang ke. Matijong niphai 13 arni Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen pherangke amei kani pon. Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen chiklo ejon pen ephong krung asar amei ingni ponsi chethan chimum amei sitame pede pon bomlo. Lapuson thakthaksi Matijong niphai 14 arni sitame Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen krung asar amei pede ponji. Lasi labangso amei along pen sitame Karbi Anglong Rong Asar Amei along kedo rong asar atum an sitame kachetongdun etji aphansi Karbi Anglong Rong Asar Amei tiri pi akonchunbang Harsing Ronghang pen choningri pon. Nelitum pi athe si pini nangtum aphan hang kan nangkok ma. Kecheksi abang ke lalo je penap nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei chiklo ejon amei kepado ponji. Lasi Karbi Anglong adangpi kedo-an rong asar tame penap nangchetongdun thai ni pusi bangso amei along, bangso media along pen neli nangtum la rong asar do-an aphan choningri ponlo. Karbi Anglong arat atum arji dingkloi pen akar-i mate kachesong bom intense conditions along ketokdak Article 244A Autonomous State kepachun cherakji aphan sitame non kevangji Matijong niphai 27 arni Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along kachesong asai sitame pede ponji. Labangso kachesong pon along sitame party, dhorom lapen song alam chipupe pin pen Karbi arat kedo-an sitame kachetongdun petji aphansi Karbi Anglong Rong Asar Amei tiri pi akonchunbang Harsing Ronghang pen choningri ponthu. Ko hini abang lalo je non kevangji tarik 17 dak Govt Field along rong asar amei pen nelitum aphan isi asithi nanglelo. Lasi bangso sithi ateng pen nelitum rong asar kedo-an, lapen rong asar kedo-an chot kalilo, rong along kedo-an Karbi akhei atum dak hamphang asong pachenglok kedo-an tame labangso amei along chetongdun nangji pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. Lapen kevangjilang nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen isi conference kebi pu chethek ponlo nelitum. Lasi adim ta hot ponlo nelitum ha Dimapur border along Naharlangso pu adim alongsi non kevangji tarik April tarik 4 pen tarik 6 an nithom apharman aphan nelitum conference kebi ponji aphan chesiklo. Lasi labangso conference along sitame nelitum Karbi Anglong kedo-an arong asar atum halabangso arni nangchetong thai ni pusi kadokave aphanta pachini ponlo. Ako isi abang lalo je nelitum Manja along non nelitum office kimbomlo, la CM sir nelitum aphan nangkipi alangli aning me pen nelitum aphan office nangpi ponlo, alangli nangpilo, lasi ahem kimbomlo. Lasi laso kimbom tangte cholang, lasi laso non ako aphan pusi nelitum dak la daksi pathik ponlo, lasi Karbi Anglong arong asar kedo-an sitame kopine jongsi kenangsot nelitum along nangchingvai chingsai vangji pu sitame la nonke ladaksi pathik ponlo non ikdin abangke. Lalo. Chiklo amei si pado ponji. Lasi nelitum ke ha 2015 pen chiklo jongtin amei pado pon. Si chiklo amei adim abangke Mohongdi Chiba alongsi pathik pon. Tarik 17 abangke pu program lo. Tarik 17 abangke dak Karbi nonne isi Hemprek kehang asong ojasi pathik ponlo. Si nelitum aphanta sithi nanglelo. Labangso sithi ateng pensi nelitum ta chetongdun toklo. Si la gaonbura puchot kalilo, rong asar puchot kalilo, mekar asar atum nangdun thai ni si bangso amei along pachini ponlo. Nanglitum la conference kebi along alohi pema aphan la chephat pon ke? Nelitum ke kechengsi abangke la tarik 5 abangke Karbi Recho aphansi chephat ponji pulo, lapen la tarik 6 abangke dak CM sir aphansi chehang ponlo. Tijong niphai 13 arni pen Hanjanglangso Sport Association pathu aklam along Khel Maharan 2.0 kepangcheng pon. Jaimek along alohi sarpo aman pen Deputy Speaker Dr. Numal Momin, manpeng alohi MAC Sangpi Kadom Terangpi, Board a Chairman Selarson Rongpi, Education Board a Chairman Sardili Bey, EM abarim Jivan Chandra Pathak, VDC a-chairman Simeon Rongphar, rat asai klembangphu Lokheram Rongpi anpar sitame kaprek prek man pen kedun chetongdun. Adunthu Department of Sport, Youth and Welfare, Government of Assam lapen ke District Sport atum chepatirpi ponsi niphai 13 arni pen niphai 15 arni an Bokajan Legislative Assembly Constituency Level Competition pangcheng pon. Bangso along chepate athletics, chess, kabaddi, volleyball, football, kho kho, cycling haihui sitame chepate pon. Son havar Disobai angden tovar krongphli kepon adolong arum along langroi aban tho kechokchedet pu ajoine pensi longle hemphu Gautam Hanse pen sitame longle kenhokdun dolo. Labangso alam aphuthak sitame langroi ketho kechokche pu pen ajok pensi arji dingklui pen longle hemphu Gautam Hanse pen sitame Joint Director SK Mondal anpar sitame DC atum sitame pinpur alu pajirdamlo. Bonsitame labangso alam abang ardi an-edet ajoine pensi longle hemphu Gautam Hanse pen pherangke amei ingni ponsi prapjin pen Gautam Hanse alongle langroi adai along bor piching anpar sitame compensation atangka nangpivek nangji lapen prapjin pen adolong kekim sitame inghap pon nangpo pusi longle hemphu Gautam Hanse pen pherangke athengno pen sodak pen pachini pon. Lunse Timung Disobai adolong along kekim, laso ajoine si neli nangtum aphan nangkehai. Lasi alamthe ke lahelo, je non adolong kekim abang hopu tokbi hem anat kepetji apotsi pu nelitum anat vangjuilo. Lapen ke labangso aroi ajam kadokave 47 foot sitame tokbi hem anat 35 foot abang ke la company asor longle thokthiplo. Non lang kili ke 15 foot. Lasi laso lake dong kali lake aroi. Lasi la 12 foot lang kili ke lake control un-e, lapen neli longle abang ke lapu aduk. Lasi neli longle si kekonpo. Lasi non dolong kekim thot tame hala longle ke-or anat ke border fencing koridetlo. Lapen pu neli anat abang ke border fencing ta korire. Ako la non langli bom laso ateng 12 foot vet border fencing ji putame lake chokche. Athema kechokche aron abang ke lalo, laso aroi ke malumala aroi kali. Athema non ta langdamlo pulote 47 foot. Lasi non neli longle anat lake komnai tame 15-20 foot bak longle ahut nangkokji. Anlo pulote laso aroi abang ke neli longle tame kon kelo. Lapen ison alam neli kachiningri kangtung abang ke lalo, jongsi laso ateng si lang paliji pulote neli kroikre. Athema lake le te aroi ban abang chihut nangpo. La company asor tame, department asor tame, laso aroi ko-an ma longle ke-or la 30 foot laso longle abang latum chikhuli nangkokpo. Jongsi lapu anat jongsi klemkle pulote. Lapen anchot ta kalilang, neli District Council tame chiklo jonni soselo Joint Secretary aphan kechingki chethan dam. La chot ta kalilang, neli Circle Office along mata damlo. Sitame alanglitum non puta neliphan ardi nangpipe. Lapen ke DC baideo along tame pini an pen hopta isi soselo. DC baideo aphan lo kepidam tame Manthi Rongpi ta dolo, Manja, pine Bidya Sing Engleng tame alanglitum ta dolo, DC baideo aphan lo kepidam ahut ke, sitame neli kechetong damji aphan patai kethom damlo, patai kethom kedam pen patai hini kechetonglo, patai isi kechetongtedetlo. Lasi dolong ke ketanglo. Non 4 din 5 din lote laso dolong ke ketanglo. Ako dolong tangdetlo pulote lake abang ke damruppo, neli longle abang ke lukson binpo. Lasi prapjin pen neli council asor aphan chiningrilo je, Sir Tuliram Ronghang sitame labangso Lunse Timung Disobai adolong along alangli sitame chiningrilo neli Hanse sangho pen je nanglangpidun asonte meparji. Lasi neli lam ta pading ovetlo, lasi la-ansi neli lamthe ingtonkoklo lapen kam tame penap pensi kebonlo, lahelo jo, DC baideo aphan kipi alo lo, lapen ke lake Joint Secretary lapen Circle Office kipi alo lo, lahelo jo. Lasi neli lamthe la-ansi pajutkoklo. Alangli a-spot along nanglanglo. Laso ateng pen Joint Secretary aphan thanlo. Sitame alangli ke non amat ke sodet pusi pu, atumi tame neli border. Lapen ke lalo, la non hopu ek side border facing kuri chot chokche. Lapu lapen la non ateng neli nat, la Langkili 12 foot vet abang ke laso alang ke border facing putame kam sulile pu neli ne ta akekom nai ta 20 foot 15 foot ke longle ahut si border facing kuri nangpo. Athema hopu Tokbi hem anat kosonma border facing kuri pu neli nat tame la 15-20 foot ahut si border facing kuri nangpo. Ako la ahut he pulote holapu anat aphrang 35 foot la aroi ban abang ke mane uthai nangpo, khor nangpo. Athema la non ateng pulote neli longle ke adup pinak apot lake konbom konbom po, la chiri hini alongle tame dun phakpo. Lapen tangka pusitame sika isi vet sitame neliphan ta nangpipo nangpo. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.